Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Pidaging nawegang titiang sané kaping utama majeng ring linggih Ida Betara sané mapawayangan iriki ring Kahyangan Padukuhan ring Alas Arum. Majanten sadurung titiang nglantur, nagingin panguleng-uleng malarapan antuk magita santi. Lugrayang titiang banget nunas agung rena sinampura, taler ledang Palungguh Ratu mapaica wara nugraha ring pasikian titiang pamekas I Sekaa Santi. Kadi asapunika maka purwaning atur. Napiké sané mawinan banget titiang nunas agung rena sinampura, makaduaning baosan indik pupuh utawi laguné puniki durung-durung mrasidayang kabaos utama. Anak punya. Yéning idargamayang titiang té, pasikian titiang pamekas I Sekaa Santi rauh rahinané mangkin. Tan pénah sakadi anaké mamunyak. Wantah ja mrasidayang rauh ka tangga sané mawasta nyarik, amunika prasida antuk titiang. Saking pangkah milu ngawi. Yéning maka kawiaktian titiang, tuah ja madasar antuk rasa pongah juarin titiang, purun raris titiang mapurukan déwék. Mabaosang indik daging-daging karuna, maka miwah sastrané punika durung mrasidayang antuk titiang ngenehang reririgannyané. Daging babad. Yadiastun titiang sampun rumasa kantun belog bengkung sada wimuda, kémaon sangkaning ageng manah titiang, gumanti mrasidayang nuturang saparindikan daging-daging babad. Dalam sida karya nami. Sané pinaka murdaning kawicerita, muah irika ring babad, boya ja wénten lian, tuah ja Dalem Sida Karya. Saparindikan daging-daging babad sané nuturang Dalem Sida Karyané punika tuah ja pacang nuturang. Brahmana kelir Maka kawiaktian sané pacang katuturan, wantah sapamargin Ida Sang Maraga Pawikan, sané maparab Ida Brahmana Keling. Désa Keling kacarita. Kadi asapunika, maka pinaka pamahbah atur, mangdané mrasidayang nglantur indik daging kawicerita, katuturan sané mangkin irika ring Désa Keling. Brahmana jeneng Napiké sané mawinan sang sané ngawi kakawiané puniki nuturang irika ring Désa Keling? Makaduaning irika wénten kabaos Sang Arumaga Pandita sampun kalintang ledang jenek kanggan Idané malungguh. Samalika anggan Ida Sang Maraga Pandita sampun kalintang pradnyan, wikan saparindikan daging-daging sastra. Boya ja daging kadiatmikané kémaon sané sampun prasida kauningin antuk Ida. Raut taler sané kawastanin aji kalepasan sampun teleb-teleb pisan taler antuk Ida. Dasa indria lepas sami. Majalaran sangkaning kawikanan Ida neleban aji kadiatmikan. Mawastu sané kawastanin i dasa aksara, i dasa indria, makasami lepas. Nénten ja mrasidayang ngulgul anggan Ida. Napiké sané mawinan Ida kasinanggeh sang maraga pandita? Réhning Ida sampun setata nglarang sang maraga pandita suci. Yadiastun Ida kalintang pradnyan pisan neleban daging aksara, kémaon Ida setata taler nglajaran tapa, brata lan semadi. Mapuit sangkaning Ida setata ngamargiang tapa, brata lan semadi, mawastu ledang Ida Hyang Sesuunan mapaica wara nugrahan Idané. Dharma sadu daging agama. Ayawati kalintang luih mautama pisan anggan Ida Sang Arumaga Brahmana. Réhning Ida setata ngamargiang swadarmaning dados pandita suci.